Ahabw'embabazi z'oha? Ahabw'embabazi za Ruhanga. Mbwenu mwirooko abu Ruhanga ahaire omugisha gw'okuzaara, mwirooko muzaare hamwe. Obu yaaba akuriire omushomo ogwa banyinamaka aba Kayanga Church of Uganda omuri North Kigezi Diocese owahuumwire emirimo y'oburiisa omuri North Kigezi Diocese Rev Canon Justus Kamuhangire yashoboorora ngu amaka maingi nigarema ahabw'okushwerwa n'okushwera barikugyendera aha bugaiga bw'eka n'oburungi bakihika omu maka bibashobererayo. Abamwe nibashwera esente, abamwe nibashwera eka ahabw'obutungi bugirimu. Omwishiki owazaarirwe omuka ei ebintu birimu akihika omuka ei ebintu bitarimu areeba areeba eka ei yaashwerwamu, ebi yaakuzire naarya, naanywa, naajwara yaareeba bitariyo kimureetera okutamwa eka egyo. Rev. Winnie Rukundo namweta orikukora omu bureeberezi bwa South Ankole owabakuriire okushomesa enfaakazi yazishaba kwebembeza obuyonjo ngu ahabw'okuba Mukama naakorera omu buyonjo baaba nibenda kugira amaka marungi agarikutunguuka. Aha buyonjo mbwenu naanimbashaba nk'abafaakazi, torikubaasa kumanya Ruhanga otari muyonjo, torikubaasa kukunda Ruhanga otari muyonjo. Nangwa imwe abakumanyaho akajungu naabareebamu nibagira ngu cleanliness is nearness to godliness. Omu muringo nigwo gumwe, Rev. Arthur Tuhiriirwe, omuriisa wa Kayanga Church of Uganda naagira ngu batebeekaniise omushomo ogu okushomesa abakristaayo engyesho n'okurwanisa ebikorwa bibi omu maka. Kugira ngu abantu nk'abashweraine nk'abari omu bushwere bamanye obuvunaanizibwa bwabo, oku barikubaasa kukurakuranisa amaka gaabo, okureeberera abaana n'oku barayetwaze nk'Abakristaayo. Winnie Nahurira owaaba ayebembeire okutebeekanisa omushomo ogu yaayesiima ngu banyineeka baheereza obujurizi bw'okugaruka omu maka gaabo bakakwatanisa kandi bakaha ekitiinisa abakundwa baabo. Kandi ekyakabiri aha bashaija baine abakazi hagumire nihabaho obutabanguko munonga bw'omu maka. Mbwenu omushomo ogu eky'okubanza kya byona gwanigamba aha by'okwangana, aha kureeberera amaka gaitu omu buyonjo, omu kuronda ekyokurya, kandi nindeeba emitima yahindukaho kandi n'ababa bakomire omugugu ngu nibangana bayetiisa okugaruka omu maka gaabo n'okugombeka. Omugurusi Gasham Katabazi naagira ngu omushomo gubagariire busya aha kukunda abakazi baabo n'okuheereza abakazi baabo nk'abashaija b'obujunaanizibwa. Obuvunaanizibwa bw'omushaija n'enki? Obuvunaanizibwa bw'omushaija n'omutwe gw'eka. Kandi waaza kugira omutwe gw'eka, omutwe noogukoresa. Omutwe hariho amaisho, hariho enyindo, hariho amatu, hariho eminwa, byona byona nibyo omushaija ashemereire kuba naakoresa. Kandi waaba ori omushaija toshemereire kufa noogambira eryo. Oshemereire kukwata omukazi waawe mukashutama hamwe, mukatiisa hamwe, mukagaaniira hamwe, mukareeba eky'okukora. Aga gashakwa Smart Robert Mugabe ahabwa Tayari West omuri Rukungiri.